بحال اللي شفتوا اليوم التيران ما كانش ديال الكره، ما كان ديال السبيكتاكل، سي مالوغو. اما الجمهور د اكادير، اما الناس اللي تفرجوا حكا سي ان ماتش دو كومبا مزيان باش نعرفوا ليكيب ديالنا واش عندها جوستومون الكاركتير، باسكو سي لي ماتش اللي كيتلعبوا اما في لا كونسونطراسيون اما في لي دويل. كنا مزيانين اليوم في لي دويل، سورتو ان بروميير ميطون. دوزيام ميطون رجعنا شويه اللور، حطينا لهم شويه دوكازيون سور لي دوزيام بالون. Et عندهم une situation هما sur un centre وحنا عندنا une situation sur un centre. هما ils l'ont loupé، حنا on l'a loupé، donc 0-0. سي ولا كنتي غتسقسيني قبل الماتش قلت هاد الماتشات غيساليو ب 0-0، اما واحد غيدير الغلط. هادشي اللي قلت للدراري ديالي. هما داروا اون دومي ايرور، ما ماركاوش اكادير، حتى هما داروا اون دومي ايرور، حنا ما ماركيناش. Donc 0-0 mérité بالنسبه لينا، surtout dans l'état d'esprit. On a été fort dans les duels. Agadir, c'est pas le jeu ديالهم، كيبغيو souvent يلعبوا l'attaque placée. ترى ما عاونهمش، دونك لعبوا طويل، عندهم لي غاباري باش يلعبوا طويل، عندهم لا كونفيونس هاد الايامات كيلعبوا لا كوب دافريك. دونك فوالا نو سان بون بوان بالنسبه لينا. ربحنا في الدار، تعادل على برا سورتو عند اكادير. كنزيدوا في لو شامبيونا، باقي لنا دو ماتش، واحد على الاكستيريور وواحد في الدار. هاد جوج ماتشات غيحطونا justement le bilan de la phase aller. اليوم je suis content de اللعابه ديالي. جوج بينالتي حنا العام اللي فات هنا هي اللي حتى لهم الثقه باش يلعبوا على التيتر. داير الاربيت ما صفرناش، دو بينالتي كلير اي نيت. دونك في الكره ملي لعبتي الكره ماشي غنحيال بحالي، لعبتي الاو نيفو كتعرف في لاني سا سيكيليبر. شفتي العام اللي فات انا كنت زيد حمراء على هادشي.
واليوم يمكن كان بينالتي بحال كنقولوا الله معنا. العام اللي فات حيدنا جوج بينالتي، اليوم الى اكيليبري. هيدا اكادير ما يقدروش يقولوا علاش العام اللي فات ما كانوش كيهضروا كاين جوج بينالتي علينا. دونك اللي نقدر نقولهم هي، ولكن فرقه في المغرب ما خصهاش تهضر على بينالتيات، هي اكادير. اش عمري ما شفت في العالم واحد فرقه عندها 11 ولا 12 بينالتيات في العام. سينو رونالدو ما يماركيش 40 بوت، يماركي 50. دونك فهادي خصهم يخليو لي زاربيت يخدموا. اليوم جعفري ماشي الماتش سهل مع لي دوزيام بالون مع لي كونتاكت، دار لو ماتش اللي كان خصو يدير. يمكن اكادير كي غيقولوا كانوا خصهم يربحوا، بوتيت يمكن كان بينالتي العام اللي فات، يمكن كان حسنا نربحوا. سا سيكيليبر. حنا مره جاونا بينالتيات ما كانوش، مره جاونا كان بينالتي ما جاوش. خصنا حنا نعاونوا لي زاربيتر، ديما كنقولها. دونك جعفري سان اربيتر انترناسيونال، يمكن كان بينالتي ما عرفتش، يمكن ما كانش، بالحق يمكن يقدر يغلط. هكا هي هذه الكره. خصهم شي نهار غتجي لهم بينالتي ما كاينش، وما غاديش كونفيرونس دو بريس ولا من بعد يقولوا كان بينالتي ما كانش بينالتي. السلام عليكم. On a assisté à un scénario où il avait deux équipes pour jouer un match de football, mais bon, c'était clair qu'il avait une seule équipe qui voulait jouer football. Et on était en face d'une équipe de Fuse qui il est venu seulement pour perdre le temps, je crois, pour être très très agressif. Et jamais je vis jouer à l'Efuse comme ça. Il avait une école de foot, mais bon, c'est vrai que les conditions de terrain, ce n'était pas les idéales pour jouer. Mais une équipe qui a refusé en tout moment de jouer. Et je félicite mes joueurs parce que malgré la fatigue, malgré l'état de terrain, malgré toutes ces conditions, ils ont essayé de donner un spectacle. Hein, parce qu'à la fin, le football, je trouve que c'est un spectacle qu'il faut donner quelque chose à les spectateurs qu'ils viennent voir un match. Ce n'est pas seulement de gagner ou perdre le match, c'est de donner quelque chose. De l'arbitrage, c'est mieux de ne pas parler parce que je crois que c'est clair, le deuxième match consécutif qu'il a des sanctions contre Hassania, que je ne crois pas que c'est contre Hassania. Déjà, je crois que c'est à tous les villes qui ont part pour jouer le football, spécialement à Casablanca, ils nous félicitent, ils nous disent tout le monde que c'est une des meilleures équipes qui joue football au Maroc. Et peut-être ça fait mal à quelqu'un. Peut-être on crée des jalousies, que comme c'est une ville de l'intérieur, comme c'est Hassania, une équipe que jamais elle rentre en polémique, qu'on ne parle pas, qu'on est calme. Et je crois qu'il y a des personnes qui ne veulent pas ça. Il ne veut pas voir Hassania dans la haut des tableaux. Malgré tout ça, je respecte tout le monde, je respecte l'entraîneur de foot. Chacun il a sa décision de jouer comme il veut, autant qu'il soit dans la règle de jeu. C'est bien, mais il faut voir la déception qu'il a, ce groupe de joueurs qui vraiment, ils travaillent à arrache-pied, on voyage, on fait des kilomètres. Maintenant, on a une programmation qui nous fait jouer mercredi à Tétouan, quand le prochain week-end, il n'a aucun match. Quand Tétouan, il peut jouer le week-end prochain, il peut jouer tranquillement, mais ça paraît que ça n'intéresse pas. J'ai dit l'autre jour en radio que quand on fait la programmation, il faut penser qui sont les acteurs principaux de football. C'est les joueurs. Et personne ne pense à les joueurs. On le fait jouer comme une machine. Et on baisse le niveau de la botola. On a beaucoup de joueurs blessés à cause de stress qu'il provoque cette répétition de compétition. Malgré que je peux comprendre tout ce qu'il me dit, la première chose qu'il va me dire, c'est que vous avez 25 joueurs pour faire rotation. Je peux répondre à ça qu'il dit, une chose comme ça, que c'est pas facile de trouver les 11 joueurs par un staff, non? Une équipe type. Imaginez-vous si on met une équipe mercredi, une équipe dimanche, une équipe mercredi, c'est très difficile. Et après, on est toujours sous pression de résultats et le premier fusible, c'est l'entraîneur. Et Hassania aussi, c'est pas une équipe comme si tu es à Casa ou à Rabat, que tu fais une heure et demie et tu es déjà dans la majorité des stades. Parfois, on fait 6, 8, même 10 heures de route. Si vous m'expliquez comment on fait maintenant pour récupérer les joueurs et pour faire 1000 km aller à jouer à Tétouan et après rester des bras croisés le week-end. Moi, j'aimerais bien que s'il y a quelqu'un de vous qui a une explication, il nous aide parce qu'on ne trouve pas la solution. C'est pour ça, je pense que malgré toutes les conditions, on a un groupe de joueurs formidable.
Agadir, Hassania et toute la région de Sousse, je crois qu'il peut être fier. Je suis fier de ce groupe de joueurs parce que malgré toutes ces conditions, ils se donnent à fond. Il faut voir comment ils ont été dans les vestiaires maintenant, surtout pour la dernière décision de l'arbitre. On a vu comment Markovic il veut sauter, il le prend de maillot et devant de l'arbitre, il n'a pas sifflé. C'est une question d'appréciation de l'arbitre. Mais toutes les appréciations sont toujours contre Hassania. C'est ça que ça me fait un peu... c'est un peu drôle, ouais, un peu drôle. Parce que l'autre jour même, je ne suis pas quelqu'un qui met des excuses, que toujours j'essaie de garder la calme, la sérénité, mais ce n'est pas facile quand je vois le visage de ce groupe de joueurs. Pour moi, on dit toujours l'équipe c'est notre deuxième famille. C'est comme si quelqu'un il touche ta famille et de voir pleurer les joueurs, de voir comment ils sont dans les vestiaires, je me sens comme son père s'il veut souffrir ses enfants. C'est pour ça que je vais défendre les joueurs. Malgré tout ça, il faut continuer, il faut travailler, il faut accepter la règle. Je ne critique pas à personne, mais tout le monde il peut voir qu'est-ce qui se passe et chacun il sera à sa propre conscience qu'est-ce qu'il fait. Mais j'espère que mercredi prochain on peut faire un match acceptable malgré toutes les conditions et on fera jusqu'à ce qu'on peut. Il y a des choses pour un entraîneur, pour un joueur qu'on ne peut pas, ils sont dehors de notre contrôle. Si on doit jouer en pelouse comme ça, l'année passée ils ont fait jouer à Jadida, si on doit jouer des matchs comme ça, et bon, il faut accepter, il faut continuer, et si on gagne, on gagne, si on ne gagne pas, comme le cas d'aujourd'hui, que je crois qu'on avait largement mérité gagner, on ne gagnerait pas, qu'est-ce qu'on va faire? Merci. اكيد ان التاثير غادي يكون شيئا ما صعيب شويه على اللاعبين بحكم تراكم المباريات لان لعبنا الماتش في دكار دوزنا نوي بلانش اللي لعبنا الحد وجينا لعبنا مع الوداد وخسرنا بالنسبه ليا بانديسيزيون اون داربيتراج. الفريق طلب من الفريق التحريباطي ان المباراه تاجل ولو بنهار واحد، المدرب ديالهم رفض. لعبنا مباراه اليوم بالنسبه لي اسهل مباراه بالنسبه لي ان القاموس ديالي خرج نقي كيف ما دخلت. الصراحه هي هذه ما كانت حتى شي محاوله حقيقيه. انا تنتعجب ان الفرق عندها امكانيات وتسجيل مدينه اكادير باش تدافع وفي الاخر تكون فرحانه بالتعادل. لعبوا الحد، حنا لعبنا الحد الاربعاء، يعني كان عندهم اسبوع ديال الراحه اكثر منا وجاو هنا ويعني وسيطرنا طولا وعرضا على المباراه. للاسف لو كان ما كناش متبوعين بقرارات الجامعه واللجنه التاديبيه كنت غنقول كلام اخر، ولكن انا متبوع به بعقد احترافي. ما غاديش نهضر على التحكيم لان الحكام يحاولوا ما امكن ما يحقروش بالدارجه على الفرق الصغيره، لان بكل صراحه انا وليت ندخل وعارف بان ما عرفتش الا ما كانش شي حاجه فريمون باينه بحال دابا اليوم الحكم المساعد هز الرايه داخل البيلانتي، الحكم الوسط دار راسو ما شافش، كان بيلانتي في بريمير ميطون. كره القدم فيها ضربات الجزاء، جاونا فرص ضرب جزاء داخله في اللعبه، ما عرفتش الحكام خصو اللي عندهم شخصيه ما يبقاوش يخافوا من فرق كبيره ولا اللي عندها مسيرين داخل الجامعه. بالعكس كره القدم هي هذه المتعه والفرجه اللي كانوا هنا تنهني اللاعبين بكل صراحه على القتاليه ديالهم. ماشي سهل كما قلت 3 المباريات بحكم ان اللاعبين حسن اكادير ما متعودينش على ايقاع المباريات 3 المباريات في الاسبوع باش تسيطر كما قلت على المباراه طولا وعرضا. اما الفريق اللي عنده امكانيات ورجعوا بكل صراحه شفت لاعبين زملاء ديالي في الفريق ديالي السابق يعني خرجوا فرحانين مع المدرب ديالهم. تنتعجب ما عرفتش كره القدم الوطنيه كيفاش غتقدم، لان المدربين تيعطيو تصريحات التكوين تنشوفوا بان الفريق تيلعب كره طاوله بحال شي فريق اقل، ما غنقولش من الهوات، وانما كنا نمنوا ان الجماهير اللي جات ضربت التماره التيرات تفرج مقابله مفتوحه وهذا. ولكن تنتعجب بكل صراحه الناس عندهم السنطيحه والجبهه باش يعطيو دي ديكلاراسيون دو الكره وهذا، ولكن تيجيو هنا مع فريق منهك بدنيا وكنا يعني فور عليهم بصريح العباره المقابله كامله. شابو باللاعبين، نتمنى ان الحكام يبقاو يركزوا اكثر، لان حتى اللاعبين الطموح ديالنا حتى حنا اننا نديو القاب، وانا شخصيا بغيت ندي القاب مع الحسنيه. ما خصش الالقاب تنحصر غير على انديه اخرى، حتى حنا من حقنا نيو الناس انهم يشوفوا شويه العرق ديال الدراري، لان بكل صراحه اسبوع كامل ديال السفر في الطائره في لافريك، جيتي هنا لعبتي الاربع ما كناش عارفين حتى الدرهم نلعبوا، عاوتاني جينا في الحافله تاع اكادير. مشكورين المسؤولين الحسنيه تيديروا مجهودات جباره باش يعني البروغراماسيون تكون في صالحنا، لكن خصنا نتعاونوا على الاشياء هذه. يعني اللاعبين القتالي ديالهم والطاقم التقني على التضحيات كبيره، وان شاء الله حنا متفائلين غادي نحاولوا نعوضوها ان شاء الله في المقابله المقبله امام المغرب التطواني، لان فريق حسنيه اكادير
يعياو ما يضربوا فينا. الحمد لله فريق قوي، عندنا اون فورس دو كاركتير اللي نقدروا نخرجوا من دي مومون بحال هكا، ولو كثرت المباريات لو قرارات تحكيميه ان شاء الله ما نهبطوش.